Good morning. In our last class, we started a new chapter, genetics. Today, we will recapitulate the previous class of previous subject and then proceed further. So, those who are new, they will know what is genetics. The branch of science which deals with heredity and variation is called genetics. Understood? The branch of science which deals with study of heredity and variation is called genetics. The word genetics comes from a Greek word genosis or geno, which means origin or birth. The word genetics was coined by William Bateson in 1905. Gregor John Mendel is called father of genetics. He formulated the laws of inheritance, which is popularly known as Mendelism. William Bateson is called father of modern genetics. He discovered linkage. T.H. Morgan, Thomas Hunt Morgan, is called father of experimental genetics. He studied the linkage, crossing over and crisscross inheritance. In linkage, he said that two genes present on the same chromosome are linked together. He also described how crossing over occurs, and in crisscross inheritance, how characters from father goes to daughter and from daughter it goes to grandson. This is called crisscross inheritance. Archibald Garrod is called father of human genetics. He reported a human hereditary disease called alkaptonuria or black urine disease, which is caused by a defective gene due to mutation. If the patient of the alkaptonuria have urine which turns black, this is a hereditary disease. So, study of genetics is most essential to know about the different types of diseases that is caused in any organism, including human being, due to some of the error in the genetic material. By studying genetics, we can correct the hereditary disease, and also we can advise the necessary steps to be taken during marriage. So, this is all about genetics. Then genetics consists of two parts. One is heredity and variation. What is heredity? The transmission of character from parents to offspring or from one generation to the next generation is called heredity. The offsprings are the product of sexual reproduction and they are biparental in origin. The siblings are the offsprings of the same parent but at a different birth. There are different views on heredity, and these views have been divided into three parts. One is pre-Mendelian concept, pre-Mendelian concept. Second, Mendelian concept. Third hochi post-Mendelian concept.
regarding the nature of heredity, different workers have given different views. These views have been divided into three classes. One is pre-Mendelian concept, second is Mendelian concept, third is post-Mendelian concept. Pre-Mendelian concept, these workers have given their views before Mendel. Before Mendel proposed his laws of inheritance, and there is no scientific basis about the hereditary character, transmission of hereditary characters. So, this is the pre-Mendelian concept. Pre-Mendelian concept are of opinion that the characters of the parents are mixed together in the offspring, and there is no there is mixing of character. There is no separation of different character. The characters are mixed in the offspring. This is called blending inheritance. This is also called blending inheritance. The pre-Mendelian workers have given different views. These are the views of pre-Mendelian workers. View of Pythagoras, view of Empedokles, view of Aristotle, view of Malpighi, view of Darwin. These are different views given by different workers before Mendel. Therefore, it is called pre-Mendelian concept. So, first, moist vapor theory. This theory says that the two parents produce moist vapor which form different parts of the offspring. This is purely imaginary. There is no scientific basis of it. Second is fluid theory or semen theory produced by Empedokles. Empedokles, he is also a pre-Mendelian worker. He said that both parents produce a fluid or semen which unite in the offspring and produce different body parts. This is also imaginary. Next is reproductive blood theory proposed by Aristotle. Aristotle said that the blood of male is pure and the blood of female is impure. The blood of male and female unite to produce the offspring, but male has more contribution in the development of character in the offspring because male has pure blood. This is also an imaginary. There is no scientific basis to prove it, because now we know that both egg and sperm have equal contribution in the development of character. Next is pre-formation theory. It was given by Malpighi. According to this theory, the character in the egg and sperm, the organisms are present in miniature form. In the egg and sperm, organisms are present in miniature form. छोटा form रे गोटे egg और sperm भितर organism रही जाती. Fertilization help to stimulate their growth. Fertilization हला परे से जो organism टा growth होची. Even Hartsocker and Dalimpotius, they reported that the head of sperm contain a human embryo, or head of sperm contain a human being in miniature form. But this is not so in reality. It simply reality konosi nahi simti. Then theory of pangenesis. It was given by Darwin. According to this theory, different part of the body or different cells of the body produces hereditary particle called pangenes. The pangenes are responsible for the development of character in the embryo or in the offspring. But it is seen that blood never produces any reproductive unit.
the reproductive unit are produced in the gonads, either in the testes or in the ovary. So, this theory is also not acceptable. So, now we will see how the characters are transmitted. So, this view or the pre-Mendelian concept, it says that the characters are mixed in the offsprings, but it has been seen that many characters are produced which are present in their ancestors. This is called atavism. Suppose the two parents are intermediate color, but the offsprings may be full dark. So, suppose the ancestor of one parent comes from a Negro family. These are ancestor character. That character appear in the offspring. This is called atavism. Some of the ancestral characters that appear in the offspring are called atavism. So, pre-Mendelian concept is purely an imaginary concept. There is no scientific proof behind it. Next, we will study Mendelian concept. Mendel, who is called father of genetics, he formulated the laws of inheritance. He is the first man who postulated about particular nature of hereditary material. He said that each character is controlled by a pair of factors. The gametes contain one factor, while the zygote contain two factors from two parents. So, Mendel's concept is little bit more scientific than the pre-Mendelian concept. Mendel again said that the hereditary particles, they are segregated in the next and subsequent generation, which we will read in the monohybrid and dihybrid cross later on. Post-Mendelian concept. Mendel is the first man who postulated about the particular nature of hereditary material. Ta purboru kehi kohi nahanti de the particular nature of material. Jodio penguins koithile ke Darwin koithile penguins are responsible for the development of character in the organism, but he said that penguins are produced in the blood or in the different parts of the body which are carried by blood to the offspring. किंतु सेटा ठीक नहीं कहना actually तम जो reproduction होती, these are produced inside the gonads. Sex units, the gametes are produced inside the gonads. They are not directly moving into the offspring in the form of penguins. Post-Mendelian concept. Post-Mendelian concept believe that the characters are transmitted to the offspring through the chromosome. During Mendel, there was no knowledge about the chromosome and gene. So, post-Mendelian concept believe that the characters are transmitted from parents to offspring through chromosome. Johansson in 1909 said that on the chromosome, hereditary particles are present called gene. These genes are responsible for the development of character. Again, after the chemical nature of gene was studied, it was found that gene is made up of a segment of DNA. So, DNA is the genetic material and it determines the character of the organism. So, this is the chemical basis of inheritance. So, these are all about the heredity. Next, we will see what is variation. No two individuals of a species
are all alike. No two individuals of a species are similar. कौन सी गोटे स्पेसीज रो कौन सी ह्यूमन बीइंग कथा ह्यूमन बीइंग है होमोसेपियंस गोटे स्पेसीज प्रत्येक लोकर मुह अलग ता चेहरा अलग तार बॉडी स्ट्रक्चर अलग सो नो टू ह्यूमन बीइंग्स आर सिमिलर सो दिस डिफरेंस among the individuals of a species is called variation. है कौन सी गोटे स्पेसीज रो जदि अलग अलग इंडिविजुअल करो फेस सब अलग देखा जिवो that difference is called variation. Variation is of two types. Somatic variation second होची germinal और blastogenic variation. जर्मिनल और ब्लास्टोजेनिक वेरिएशन वेरिएशन इज ऑफ टू टाइप्स सोमैटिक वेरिएशन सेकंड होची जर्मिनल और ब्लास्टोजेनिक वेरिएशन. What is somatic variation? Any difference or any change in the somatic cell or body cell is called somatic variation. आमर कौन सी बॉडी रो कौन सी पार्ट रे जदि शेप चेंज हो जाउची कि कैरेक्टर चेंज हो जाउची दैट इज कॉल्ड सोमैटिक वेरिएशन. सोमैटिक वेरिएशन आर नॉट हेरिटेबल. दे आर नॉट इनहेरिटेड टू देयर ऑफस्प्रिंग. बॉडी रो कौन सी पार्ट रो जदि चेंज हो गला से कैरेक्टरटा आमर ऑफस्प्रिंग को जीवन. सपोज जन को बॉडी रो हाथ रे गोटे आबुटे भारी पड़ला ता छुआ को सेटा आबुटे ता छुआर हाथ रे सिमता आबुटे भारी नथिबो. सो दिस इज द सोमैटिक वेरिएशन. द सोमैटिक वेरिएशन अकर आफ्टर बर्थ. जन्म हला परे बॉडी रो कौन सी पार्ट रो जदि चेंज होउची दैट इज कॉल्ड सोमैटिक वेरिएशन. दे आर नॉट इनहेरिटेड टू देयर ऑफस्प्रिंग. Somatic variations occur due to environment, due to use and disuse of organ, third होची due to conscious effort, due to conscious effort. ये जो सोमैटिक वेरिएशन टा हमें इट मे बी कॉज्ड बाय द एनवायरनमेंट. परिवेश द्वारा सोमैटिक वेरिएशन होची. यूज एंड डिसयूज ऑफ ऑर्गन को ऑर्गन टा व्यवहार होची कोटा व्यवहार हो नै से अनुसार वेरिएशन सोमैटिक वेरिएशन होची. कॉन्शियस एफर्ट बारंबार चेष्टा करबा द्वारा वेरिएशन होची. प्रथम देखिबा एनवायरनमेंट द्वारा कौन चेंज होची. गोटे हाइड्रांजिया बोली गोटे गछ अच्छी ताको यदि एसिडिक सॉइल आम लगे देबा ता फूल हो जीवो नील रंग. से गछटा को यदि उपाड़ी आनिकी आम अल्कालाइन सॉल्यूशन रखबा ता फूलटा हम नाली रंग. सो दिस इज ड्यू टू इफेक्ट ऑफ पीएच. पीएच गोटे होची सॉइल जो एसिडिटी अच्छी से एसिडिटी द्वारा प्रभावित होची तार सोमैटिक चेंज होची. जो गछटा को आम एसिडिक सॉइल लगे ब्लू फूल फुटुला से गछटा को उपाड़ी नहीं कि आम यदि अल्कालाइन सॉइल लगदबा तार हम रेड फूल हम नाली फूल हम. आ गोटे कैरेक्टर कौन देखा जदि गोटे ह्यूमन बीइंग जदि खरारे बहुत दिन काम करिवो तार स्किन टा आस्ते आस्ते कला पड़ जिवो हैला. किंतु तार प्रोजेनी जे कला हम सेमती नाही. ता प्रोजेनी तार जो जीन ने जो पिगमेंट थी से अनुसार ता पिलाटा जन्म हम से. सो इट इज नॉट हेरिटेबल. से कैरेक्टर हेरिटेबल नुहे. से कैरेक्टर इ डेभलप आफ्टर बर्थ. जन्म हला परे से लोकटा गोरा लोकटा आसला से काम कर करके तार रंग खरारे काम कर तार रंगटा स्किन रंगटा कला पड़ जाउछि. तेणु एटा जन्म परे एटा परिवर्तन होइछि. दैट इज नॉट ट्रांसमिटेड टू देयर ऑफस्प्रिंग. ता ऑफस्प्रिंग को से ट्रांसमिट हबो नाही.
नेक्स्ट हूँ यूज एंड डिसयूज ऑफ ऑर्गन। गोटे ऑर्गन जदि आमे एक्सरसाइज करूँ, एक्सरसाइज कलापर जो ऑर्गन टाको आमे व्यवहार बेसी करूँ आमर मसल गुड़ा डेभलप हो जाऊँ। मसल डेभलप होगापर आमर जो छुआ जन्म हम तार जे सेमती मस्कुलार बॉडी हम सेमती कथा ना, तार नॉर्मल बॉडी जन्म हम। गोटे कम्हार जे जो लुहा जिनस हाथुटे पिटुची से हाथुटे डाण हाथ में पिटुची माने से डाण हाथ मसलटा डेभलप हो भल है, किंतु प्रोजेनी मानक से ट्रांसमिट हम ना, बारंबार यूज करने द्वारा से ऑर्गन टा डेभलप हो जाऊँगी आस्ते आस्ते। एटा सोमैटिक वेरिएशन हो। कॉन्शियस एफर्ट, कॉन्शियस एफर्ट कौन आमे बारंबार चेष्टा कर गोटे चढ़े की कथा कहवा शिखु, कुकुर को आम ट्रेनिंग देकी सी जाकि डिटेक्ट करोटी गोटे क्राइम लुचिक रही क्रिमिनाल लुचिक रही खोजी दूसरी तक आम ट्रेनिंग दूँ। कॉन्शियस एफर्ट द्वारा तार चेंज हो ब्रेन चेंज हो जाऊनी आम शिखु। गोटे गछटा को आम गोटे बर गछटा को आम काटिक डाल काटिक गोटे गचर छोटे कर रखु, आम बंसई कर रखु। इट इज कॉन्शियस एफर्ट। किंतु से गछर जो फल हम ता मुंजी की नहीं पकईदे सी बड़ गछ हम, सी छोट गछ हो माने नुहे से छोट गछ हो रही। तेणु आम बारंबार चेष्टा करी गोटे गछ को आम सान करदे पारिबा, गोटे चढ़ई की कथा कहीदे पारिबा। किंतु से चढ़ई जो अंडा कथा कहू सी जो अंडा दब से अंडा को जो चढ़ई फुटब सी कौन कथा कह सी कथा कही पार, तार जो नॉर्मल चढ़ईर जो नॉर्मल कैरेक्टर से कैरेक्टर को रहिबो। तेणु दीज आर सोमैटिक वेरिएशन। एटा जो वेरिएशन टा बॉडी देहर होउची आफ्टर बर्थ, दैट वेरिएशन इज नॉट ट्रांसमिटेड टू देयर ऑफस्प्रिंग। नेक्स्ट है जर्मिनल और ब्लास्टोजेनिक वेरिएशन। एनी वेरिएशन इन दी जर्मिनल सेल कहा कह जर्मिनल एपिथेलियम of the testes or ovary. Any change in the germinal cell is transmitted or to the offspring, or it is heritable, inherited to their offspring. Any change in the germinal cell is transmitted to their offspring, and they are developed before birth. Germinal variation ta before birth रे variation ta होउची। एटा होची आफ्टर बर्थ। सोमैटिक वेरिएशन टा आफ्टर बर्थ एंड इट इज नॉट हेरिटेबल। जर्मिनल वेरिएशन होची बिफोर बर्थ एंड इट इज हेरिटेबल। जर्मिनल वेरिएशन इज आल्सो कॉल्ड ब्लास्टोजेनिक वेरिएशन। इट इज ऑफ टू टाइप्स, कंटीन्यूअस वेरिएशन, कंटीन्यूअस वेरिएशन। नेक्स्ट होची डिसकंटीन्यूअस वेरिएशन। कंटीन्यूअस वेरिएशन नेक्स्ट होची डिसकंटीन्यूअस वेरिएशन। कंटीन्यूअस वेरिएशन कौन? देयर इज मेनी इंटरमीडिएट फॉर्म्स बिटवीन दी टू पेरेंट्स। सपोज वन पेरेंट इज निग्रो प्योर ब्लैक, another parent is white, and when they are crossed, the F1 progeny will be intermediate. It is neither black nor white, and in the next generation you will see different gradations of color between the black and white. So it is a continuous variation. Black next ला टिके white आसीबो, तापरे आउ टिके white, intermediate, then बेसी बेसी white है कि पूरा white देखा दिबो. So we will see different forms in the different graded form. This is continuous variation. Continuous variation is of two types. Continuous variation is of two types. मेरिस्टिक एंड सबस्टांटिव है।
continuous variation is of two types, meristic and substantive. Meristic on it implies to number. It implies to number. It is a continuous variation, but it implies to number. Number means grains in a year. गोटे धान कांधी रे बा गहम कांधी रे केतेटा गहम अछि, धान कांधी रे केतेटा धान अछि, नंबर आम गणी कहि परिबा वेरिएशन हबो. कोतरे 50टा थाई पारे, कोतरे 10टा थाई पारे, आउ ता भीतर कोतरे 40टा 30टा 20टा एमिति विभिन्न ग्रेडेशन रे सब नंबर रहि पारे. और इट मे बी we say number of tentacles in hydra. Hydra गोटे एनिमल अछि, हाइड्रा रो एवढा टेंटाकल्स हला केतरा टेंटाकल्स अछि, 10टा थाई पारे, 4टा थाई पारे कि 5टा थाई पारे, ता मझे ग्रेडेशन थाई पारे, कार 7टा थाई पारे, कार 8टा थाई पारे, 9टा थाई पारे, डिफरेंट ग्रेडेशंस रो हमें पाइबा. सब्सटैंटिव हला इट इन्फ्लुएंसिंग अपीयरेंस हला, अपीयरेंस को एटा करछ, एटा हला इट इन्फ्लुएंसिंग नंबर, इट इन्फ्लुएंसिंग अपीयरेंस. अपीयरेंस तार कोन होची ना हाइट, कलर, यील्ड. हाइट केते मन को गोटे डेंगा आ गोटे बांगरा अछि, ता मझिरे मेनी इंटरमीडिएट फॉर्म्स डेवलप हो. सो अपीयरेंस एटा हम देखु जे हम आखिरे देखि पाउछ अपीयरेंस हला. तेनु जर्मिनल वेरिएशन और ब्लास्टोजेनिक वेरिएशन इज ऑफ टू टाइप्स, continuous variation and discontinuous variation. In continuous variation we will see different graded forms from two parents. Two parents मझिरे अनेक गुडा graded forms रोच. It is of two types, meristic and substantive. Meristic हला it implies to number, substantive हला it implies to appearance. Similarly, discontinuous variation it appear suddenly. There is no graded form. Suppose गोटे normal human being पाखरु, normal Indians पाखरु गोटे जन्म हैला एकदम व्हाइट मैन जन्म हैला, तार मेलानिन पिगमेंट आउ नाही. जो माने व्हाइट मैन करो मेलानिन पिगमेंट बॉडी रो तयारी हुए नाही. तेनु ए जो चेंज होउची, दिस चेंजेस occur due to mutation हे पारे, जीन म्यूटेशन हे पारे, और changes due to chromosomal aberration हे पारे, और changes due to change in chromosome number. So discontinuous variation appear suddenly and there is no graded form. It is also two types, meristic and substantive. Meristic and substantive. In meristic we will see it influencing the number. In meristic it influences the number. अनेक लोकंकर 6टा आंगुली अछि, तेणु 5टा आंगुली जगह 6टा आंगुली रहउछि. It is a genetic change, so it is transmitted to their offsprings. Then substantive. Substantive है appearance. कौन आखि की देखा गोटे हूँ एनकनसिप. साधारणतः मेढार जो गोड़ गुड़ा लंबा थाए, केतेक मेढा सडनली एपियर करे, जो मेढाकर गोड़ हूँ सान सान, बॉडी उठो बड़ कि गोड़ सान सान हो, एनकनसिप. आउ केतेक केटिल केटिल अच्छा, केटिल माने गोरु को बुझाऊँ, से छेली नुहे कि मईसी नुहे, गोरु मान को कहुए प्राय केटिल बोली कहुए. कैटल मानकर सिंह नथिबो, हॉर्नलेस कैटल. So they appear suddenly in the population. So variation, now we will see the what is variation. The difference among the individuals of a species is called variation. Variation is of two types, somatic variation and germinal variation. In somatic variation, any change occur in the body cell or somatic part of the body. It may be due to different effect, it may be due to environmental effect,
or due to use and disuse of organ or due to conscious effort. Environmental effect कौन? Suppose a human being working continuously in sunshine, so his skin will be black, comparatively black, but it does not mean that the black character will be transmitted to the offspring. So the somatic variation, they are not transmitted to their offspring and they appear after birth. Janma hala pore somatic variation ta hochi. It is not transmitted to their organism. Use and disuse of organ. यूज एंड डिसीज ऑफ ऑर्गन होची सपोज गोटे ऑर्गन बारंबार आमे काम करूँ गोटे ऑर्गन टा बेसी काम होची हाथटा को आमे बेसी एक्सरसाइज करछु किबा जो कहू जे कमार जे लुहा काम करे से सब हाथ रे पिटुची लुहा को से ऑर्गन टा तार मस्कुलर हे जो से ऑर्गन टा हाथटा मस्कुलर हे जो देन दी लेफ्ट हैंड जो हैंड टा बेसी करतो से ऑर्गन टा डेवलपमेंट हबो किंतु दैट कैरेक्टर विल नॉट बी ट्रांसमिटेड टू देयर ऑफस्प्रिंग कॉन्शियस इफर्ट जदि आम चेष्टा बारंबार चेष्टा करवा गोटे ऑर्गेनिज्म को ता कैरेक्टर को आम बदल दे पारिबा गोटे गछटा को सब बेले आम सान कर दे पारिबा गोटे गछटा को आम सब बेले सान कर दे पारिबा एवं कोनोसी जगह रे आम देखिबु गोटे सपोज आम चढ़ईटा को आम शिखेबा कथा कहबा शिखेबा से चढ़ई कथा कहबो किंतु तार से कैरेक्टरटा ता प्रोजेनी मान को जीवो नाही germinal variation. These variations occurs due to change in the germinal cell. Germinal cell लो change होगा द्वारा ये variation टा होची. This is also called blastogenic variation. These variations occur before birth. जन्म होगा पूर्व से variation टा होची एवं that variation is transmitted to their offspring. Germinal variation is of two types: continuous variation and discontinuous variation. जो variation रो आइदर पेरेंट टू पेरेंट को मझे अनेक गुड़ा ग्रेडेशंस रही ग्रेडेड फॉर्म अच्छी से कहते कंटिन्यूअस वेरिएशन कलर ब्लैक कलर व्हाइट कलर ये दुईटा है पेरेंटाल कैरेक्टर ता मझे अनेक गुड़ा ग्रेडेड फॉर्मेस रही किए टिके कम कला गोटे एकदम डार्क थी ताठू टिके कम कला आउर कम कला मझे इंटरमीडिएट तापर टिके धड़ा टिके हम आउर धड़ा हम लास्ट हम एकदम धड़ा सो दीज आर इन्फ्लुएंस्ड बाय different genes एवं continuous variation is of two types meristic and substantive. Meristic it implies to number and it implies to appearance. Meristic variation कौन ना grains in the ear ear है EAR ear बेसी कांधीटा कहते ear गोटे धान कांधी रे केतेटा ग्रेन अछि गहम कांधी रे केतेटा ग्रेन अछि एटा हला मेरिस्टिक सब्सटेंटिव हला कोटा आखि की देखाउछ हाइट हाइट ता आखि की देखाउछ कलर ता आखि की देखाउछ हला नेक्स्ट होची तमरो मन करो दिस कंटीन्यूअस वेरिएशन इट अकर्स ड्यू टू रिकॉम्बिनेशन ऑफ जीन जीन रो विभिन्न कॉम्बिनेशन द्वारा एटा होची डिसकंटीन्यूअस वेरिएशन दिस वेरिएशंस appear suddenly and they are caused by gene mutation, variation in chromosome number and variation in chromosome structure. This is again of two types, meristic and substantive. Meristic it implies to change in number and implies to change in appearance. Change in number कोटा suppose मनुष्यर आंगुली 6 आंगुली गोटे हो जाउछि so it is change in number. Substantive कौन ना it is due to change in appearance. Ancon sheep, hornless cattle, these are the different examples of the discontinuous variation and so we have completed what is heredity and what is variation. In next class we will study what is monohybrid cross and dihybrid cross and the laws derived from it. Okay, you read it. I have uploaded the notes
on variation and heredity, what is genetics, you read that, and if any doubt you face, then ask me. In our next class, we will study Mendel's inheritance or laws of inheritance by Gregor John Mendel. Okay. Papa ji, Papu. Ita, salah.